Amah ih umpi hnakah amah in a lo damter ding. Nitin Manna, 2020, December ni 21, tlawngkai ni khat. Na hrangah tleunak. Sikhalsehla ka thu a ngaitu nannih pawl hrangah cun ka mirunnak huham nan parah ni bangin a tlang ding ih, ni tleunak in harhdamnak a pek vekin nan parah damnak a thlenter ding. Malakhi bung 4 cang 2. Na tuarnatnak hriamhma sungah a thuk zetmi thim khuazing le ṭihphannak, thinharnak le vaivuannak nasa zet a um. Himi pawl hnuah tumtahnak nei in nangmah le nangmah asilole midang parah harnak tuah bet ding na si lo ih, cumi in na nunnak ah hmasuah bet ding na si lo. Asinain cumi cu a caan caan ah a thukte ih na thinlung sung ih na tuarmi a si. Cumi cun a palhmi lamzin zawh dingin lampeng ah a lo hruai thei. Lungawiza a simi pakhat cu Khrismas caan ah Jesuh Khrih ih leitlun a ratsannak thu pawl thukpi in na ruat sualnak thim khuazing tleuter dingah le amah ih bomnak in damnak na ngahnak dingah a si. Cule Jesuh cun na sunralnak lawng na hmuter lo. Anih cun ṭihphannak, tuarnatnak le siatralnak pianhmang pawl sungin pumpeknak nun nei dingin a lo khihhmuh a si. Jesuh in ziangtin a tuah? A Thlarau Thianghlim hnaṭuannak in le a ṭongkam ih tetti khannak in rundamtu Jesuh in kekkuainak sung ih ṭemṭawn na sinak pawl kha a tleunak in a run tlet a si. Hebru bung 4 cang 13. Curuangah tuiṭum Khrismas caan ah Jesuh cu na thinlung sungah a tleunak maksak phuanglang dingin sawmnak nei thar sal aw. Cule Pathian cu a maksak zetmi tleunak laksawng, na tuarnak thuk bik, na hliamhma damter in a sunglawi zetmi zalennak laksawng a lo pekmi parah lungawi thu sim aw. Bawipa Jesuh, ka thinlung sungah na tidamnak ni tleu na thlentermi parah le mangbangza na rundamnak le duhdawtnak parah lungawi thu ka lo sim. Amen.